alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Translate English to Rohingya language. English to Rohingya language ore translate goijjí dé eriya. Episode 22. Yáni añára Rohingya zubanor mazé translate goijjí dé noun, verb, adjective inore. Tóile channel gán subscribe gorí diba. Ar Facebook or mazé dekó dé óile dé channel ore dé mani page ore follow gorí diba. Tóile hár ekkán video dé onora follow goille dé faiba. Channel loi subscribe gorí diba YouTube or mazé zaiyóre. Tóile first sai, 17 or mazé express verb, translate or mazé Rohingya son or mazé dahón ze hono sis. Ze hono sis dahár yían ane dé eriya. 18 or mazé anyhow, adverb, translate or mazé Rohingya son or mazé saiyén dé zene fare ene. Tóile 19 or mazé somehow, adverb, translate or mazé Rohingya son or mazé saiyén dé zeéngorí fare eéngorí. 20 or mazé crawl, noun, translate or mazé Rohingya son diyé amburon. 21 or mazé saiyén dé ebar prostrate, verb, translate or mazé Rohingya son diyé sujida gorón. Ze hono ekká hamot mazé modot olla ane dé yían. 22 or mazé saiyén dé acclaim, verb, translate or mazé Rohingya son nam gorón. Ze hono ekká nam gorón. 23 or mazé saiyén dé infiltrator, verb, translate or mazé Rohingya son bekanuni golon. 24 or mazé saiyén dé worship, verb, translate or mazé Rohingya son diyé ebadot gorón. 25 or mazé appease, verb, translate or mazé Rohingya son diyé hánta gorón. Mani hánta gorí dé, hánta gorón eriya. 26 or mazé proof, verb, translate or mazé Rohingya son diyé sóiyi sobut gorón. Ze hono sóiyi sobut gorón. 27 or mazé precise, adjective, translate or mazé Rohingya son diyé behañsura, behañsura aron dé eriya. 28 or mazé shudder, verb, translate or mazé Rohingya son dhore hafon, ze hono dhore hafe dé íbare ane dé eriya. 29 or mazé shiver, verb, translate or mazé Rohingya son diyé cíte hafon, cítkale cíte hafe dé ítarlla. 30 or mazé crowd, noun, verb, translate or mazé Rohingya son diyé zam gorón, zam. Zam gorón óile verb, zam óile noun. Yáni. 31 or mazé competent, adjective, translate or mazé Rohingya son diyé tojurba ola, elomdar manúic. 32 or mazé saiyén dé eminent, adjective, translate or mazé izzotdar manúic. Izzotdar manúicoré hoó dé eriya.